Halo teman-teman YouTubers, selamat datang kembali di channel saya, Andri Andrianus. Hari ini saya akan memberikan tutorial cara mendownload background musik dan efek suara tanpa terkena hak cipta atau copyright. Teman-teman pemula ini banyak yang belum tahu cara mendownloadnya, dan teman-teman pemula juga banyak yang menggunakan video-video yang dapat terkena hak cipta. Itu terlalu berbahaya buat YouTube channel kita. Dan sebagian YouTuber pemula juga sudah tahu caranya, jadi sama-sama kita simak saja caranya. Oke, terus dukung channel ini dengan cara subscribe, nyalakan lonceng notifikasinya, share, dan like. Pertama kita masuk dalam aplikasi Google Chrome, kita pilih aplikasinya, kemudian kita ketikkan di pencarian YouTube Desktop Dashboard. Seperti ini yang muncul di pertama, langsung saja kita klik. Kita tunggu sementara mencari. Sedikit informasi bagi teman-teman yang belum pernah login ke YouTube Studio Beta, harus login terlebih dahulu. Karena saya sudah pernah login, saya langsung pilih YouTube Dashboard. Kita tunggu beberapa saat. Dengan di sini ada 3 pilihan kembali, ada buka dengan Chrome, browser, atau Opera. Kita pilih Chrome. Kita tunggu lagi sementara memproses. Kemudian kita pilih lanjut ke studio, tulisan paling bawah. Kalau sudah, kita tunggu lagi sementara diproses. Maaf ya teman-teman, jaringan di tempat saya agak sedikit lambat, jadi butuh waktu untuk proses pencarian untuk membuka. Oke, sekarang sudah terbuka. Kita diarahkan ke beranda YouTube Studio Beta. Inilah tampilan YouTube Studio Beta yang menggantikan YouTube Studio Classic. Sekarang ini yang digunakan para YouTuber. Oke, sekarang kita langsung saja ke cara mendownload background atau efek suara tanpa terkena hak cipta atau copyright. Oke, kita perhatikan menu-menu yang di sebelah kiri. Sebelah kiri ada menu dari atas, itu kita pilih tanda melodi atau nada yang dekat dengan S atau tanda dolar, kemudian kita pilih. Kita tunggu. Ini contoh-contoh background atau efek suara. Di sini dipisahkan antara efek suara dengan background. Caranya untuk melihatnya, kita pilih tulisan warna biru di sebelah kanan di bawah profil kita yang koleksi audio klasik. Kita pilih, kemudian kita diarahkan lagi dengan buka dengan Chrome, browser, atau Opera. Kita pilih Chrome. Kita tunggu proses pencariannya.
Ini saya perbesar, saya zoom. Sini ada 2 musik kreatif atau efek suara. Seleksi audio. Kita cek pertama efek suara. Efek suara musik gratis. Ini kalau kita download ini tidak kena copyright atau hak cipta ya. Ini sangat aman untuk video YouTube kita. Saya akan putarkan beberapa efek suaranya. Kita pilih yang pertama, kita dengar. Kita ganti lagi. Seperti itu. Cara mendownloadnya itu seperti contoh simpler times. Kita download, kita langsung saya pilih tanda panah ini, tanda panah yang ada garis bawahnya, langsung saja kita klik. Ini ada tulisan download lagu. Ini sudah sebentar mendownload. Kita lihat di bagian bawah ini sedang mendownload file 3,62 MB. Ini sudah sebentar mendownloadnya. Oke. Nanti kalau sudah terdownload kalian bisa langsung cek di musik. Oke. Di file kalian pilih musik atau download, kalian cek saja di dalamnya. Oke. Itu untuk salah satunya. Kita kembali lagi ke koleksi audio klasik. Kita diarahkan lagi ke Chrome. Kita pilih ini seperti Simple Times sudah terdownload. Coba kita lihat, kita buka ya. Ini kan sudah terdownload. Oke ya. Kemudian kita pilih efek suara. Oke, yang tadi itu musik kreatif, sekarang efek suara. Coba kita putar. Cara mendownloadnya pun sama. Ini efek suara ya. Ganti lagi. Kita hanya pilih tanda panah yang garis bawah itu untuk cara mendownloadnya. Oke. Ya, ini sudah sebentar mendownload. Ya, ini sangat banyak ke bawah ini ya. Tinggal kita scroll ke bawah. Banyak sekali. Kita scroll terus saja ke bawah, kita cari sesuai yang kita inginkan. Oke, ini sudah terdownload. Oke, kita kemudian cek di musik apakah benar-benar sudah terdownload atau belum. Kita langsung kembali saja. Kita pilih musik. Oke. Ya, ternyata sudah ada ya. Ini ada yang pertama, yang kedua Army of None, yang Simpler Times. Ini yang satu lagi. Oke. Mungkin sampai di sini saja video saya dulu. Ini contoh mendownload background atau efek suara tanpa terkena hak cipta atau copyright ya. Ini bisa kalian contoh. Oke, terus nonton video-video terbaru saya. Jangan lupa di like, subscribe, dan komen ya. Oke, terima kasih.